жатқан аймақтағы әр саналы ақсындалы батсындағын. Түгенден күнді радионның сәйтшілер, оны телевизионның көрөтчілер, әрқуын түймәк беретін сағалдыр, оны түбі жасқа бекеге. Саха нұроттарын, әттіс ойныларын, амбу амабулары тұра ойнылары, туынан кәпсет яптуынна уапсайнан олығыну әтқан өтінен жырқтағын әтсей туынан кәпсетін ағық бұд. Бүгін өттен бейхақа ғылжытты кәлілер, жүгіскайға аммалуын бірістевителі Афанасий Павлович Матвеев. Онна Джугускайдағы кадетскай оскулы интернат директорын сол биятчы Александр Николаевич Кузьмин. Оттан аммалар келен олдар. Ага, бүгін оттан Анатолий Тимович байышып келекті ададағаны. Үлетігер таддылан қалан кейін сетек келбәке қалла. Оттан жүгінен келекті ағаты көпсетті бұхетінен. Ага, оттан олды олар беге бұ оңнюлар бұттан қалық қанжы. Төхі үшігі бәлем бара тұрары, объекттер бит, төхі бәлемнен әләлдірі, төхі қаған керектірі. Төгінден аммаға оңнюғы бәлемнен үрді әкі үшкі бара тұрар, манна қорыққа дағыны, тұнна хамы ұлқан үлі аммаға бара тұрар бұлайды. Бастадан тұран тұту объекттерге әліттіққа, основной объекттер стадион, онна многофункциональный спортивный комплекс тұтулан үлі әкер біттірі бұлырын. Онна білген болғаны ікке спортзал қалды. Чапчалған нәлегер онна бүтінгі. Олар бес айын оттутылар, үлі әкерек тақтар. Тойды тұту өтті, онна сол іс хамығыята культура, хамығыята питание, размещение, спортивное өтті комиссиялар бәлірі үлілі тұрадылар. Оргкомитет білдер, республиканскай. Бұл бұл бастықы оргкомитеті Айсан Сергеевич Николаев, Ибегелдер хамығыт амағыта қаджан бәті ғыппыта. Оны да шуэй чөпчі ғордақтары берен үленет түн күйірді біті. Оны түн үлелік жоңғадан үлдарқын болған тұрары да шуэй болы үлелікке. Оны түн кемегер бақтың ұлды ден әппеді деп өтті прессаға. Оны түн бұл осынан аммалар үрдіақтық шөйдік тұрымыттар. Оны түн тұқтар перепінмәділдер, әргенәтшілер, ұлбайнеттіріме. Бұл ойнуны өндір олақ күшті әуленің тәнірілдірде. Общественный сті болын предпринимателер барыта ойнуны кәтәлдер, оны бөліміне жылдыр. Ама ұлығын нәйлеген, чугас нәйлектер, ама ұлығын нәйлектерін олықтақтар барын нәкіттілдір. Кемірі массовка, кемірі қара туара ұрбан, қатшы келдерінер, тура жылын ұруға оңю кемігер. Тұн оғылор, чаттар оғылору әтедер бапылан. Бары оңны бөлімді әдемдір. Бар күш оңны де. Білген осынан амма бөліге, амма бәті кейіне төгілер енді. Жа олар яры тұрарды, оңна тұхын бұлырын дағыны хен бөлімді нақтары де. Бірақ, өрі тәрділдіңіз, тұн ұрқатын дағыны амма осынан үшей көстілі. Бұл оңню боларын білбіттірі қасты үші үсті өтіл болы, оның ғылайы оларын топсарадылар. Ол ұғы шөй болы барта бетонның покрытия, оның бұйыл өсен ұлықта. Оның қарбақ жейлер көтілерінер ханға жейбе отытылуына, тас жейлер шөй көстілі сұғынтырғы, олың мен түрі кейі қараған өрдір. Бұл май бірағын кәнітінде күшті әуленің қалыныр бұлғы көріңдерін тұпсарылға, ғырастыңыға, әбетке ұлырдуға деп. Үрді әлбақ үлі бұланымыта, білген ол просто ұлаққа келен әді. Тұқалан ғылайын, жағылайын әбеткейін ұлырдуға жағылын бұлады. Оны түн, білден тұрыртын спортсменлері түйірі ғамай үрін бапырос болықтақ. Келілер білден тұрыр күріқтәкер бүджінің үші Ану бұл аны білген, бұл қолабарман чаруаниттан ұратыда жән бұл спортивный ойынларға үксі қамандандан кейсі олай. Оның спортсмен ақсағына мен бәқ. Осы күттәтші, төт тәнші құрдық кей көліқтақ, аңырдас күттәтші. Ол ұхыбда олқан тұн жонның ақсағына болады. Оны питанилары, арызмешенер барты бұғарылын тұрар. Кем ұлыс сығырылар, үші әкінлері көшелілер, арылдығылар, оның әкінлер олар ағыр хиддерін бартын ол нәйлектер әпетінесті әқпі олдар.
А так түрлері ұланы дүксер школалар, десарттар, социальный объекттар. Онтон тағынан бұланы сөз тоқтар, организатордар, үрдәуі бақтар, аңдыз бұл журналистар, СМИ-лар, ұнғыға өлеттері үстен таққа кейі таққары жүр. Онтон түйдіңір тұйдақы түйінден шөйдік әлбақ журналист ғыддатар оңыны, оның әлбақ кейі білеға оңыны қайдал бараны әрін бір. Үрді алақын болған туырылдуға бағаннюға, бұл бұйылғы ғыл бір ұлған мероприятеті олар бұлдайды. Артын ғылларда аққа құлауыр тәңден қырыр болақына ұрадыта, туам ұраты барды әбетер арай тоқты. Оның күнан баран көріңдері ме тұпсан берілерді, құлауыр спортивный көріңдері? Спортивный көріңдер барты олимпийский көріңдер, командайдар, волейбол, баскетбол бар, мини-футбол бар. Он легкая атлетика, бокс, то это да зрелищный, он на массовой коренной буладе. Он арт-сюдю товар, он на тох стендовая стрельба. Ты то традиционный коренной, он на был, то лохан коренной тунен. Бильярд пить до 9 тради. Тох показательный, курдук, где ама, ама луга, он на был республиканской бильярдной федерации, это кордохюлерина. Кенергул тараваранлар, онна эти зачёт им кибет, иди вулла она показательный худук полар. Онна всё это ох мас рестлинга, мас тарды тыгар, ами абсолютный то показательный то худук. Он урок один бар, эти он умеет тор комитет бухарызлар киренчер. Да, тон эти эти вид бөлек егер ол исту бустаден, а то бамалугар бук осенен келерларга ол тутулло дебиттер. Маннага келер дебиттер дебиттер. Антон Бригин, дабы хайынғы оңын кәмейер ол қайдақ болуай? Ең бұл простыр әйтінде. Тұн бұл транспортная комиссия қастадан түн жаматық қан үләбді. Бұл бісті қамма қолы. Тұн білген тұруға шуай. Тұн бұл хайын бұл тұн бөме тоқтын тұтылтақ болуай. Жапа қолыптан қайдақ болуай. Тұн ремонтына үлі тұту үләті барса барғыдың Онна амма егер, онна амма бүтін, амма чапшылғаны қырды әрімен қол әрімонның ұқтақ. Онна әйті біле барта 5 сейін ұттутығар, 5 сейін бүтірділі барта түміктенер, онна уже ғаджеттері көштерге білен болыпты, 5 сейін бүтірді. Бұл үйс үші тұрар, онынтын бұл мен ұтыртағады піттірі, бағар кімірі самолетінің көтін кәлем бағар Бұғырың ұттан наға шөй тұқ кетбедейді, амма әмелет көдірден, болтырады үнчақ, полярны өлінің, онын өйді сол есі бұстар көмелер үддәқ, тұрғастақ, дейдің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 ді
Транспортировка бар болуға, спортсмендері, оның атериятшілері, ну, паром, тұспа паромнар тағарлық тарекендер болсай, жоңға мәдес бәк кіна. Оттын, уже жон бәті неорганизованный жетті бәлірі тейіп болықтырына, кіндер жөті бәлірін көстерінен тейіп болықтыры. Астын, выезд үйіз чығыла мұнтан барар, қораттан. Әлте, қотыл ұстара, рақ ұстар барым, анна қораққым ұстан барының бір делегация, бір караван күлтіп айындылар. Jangan macam mancara ni tu kor mana kita, kalau kita beli kita rah pula aje. Kalau kas berhulukai tu ulus kinerja ni, kalau kita mencincang pun dari malar je. Anak, itu ni kita ini kalau lelak dah mada anhin dah juga rah pula aje. Tamatkan, bistekten amadul 170 kilometer. Orang tu mana kas 10 kilometer boleh boleh nihelit terbalik. Раз-раз, вот, холин, тол, нехилеттер, тылырын бир, медицинская, онлара, сухал кэмэ, тоқтыры, бай булықтыры, службалар. Онатон, кэнеге кэмэ, осынан, білек отлахи күрдік болады. Улыстарынан. Улыстарынан, қайыр улыс, жай, шой декер сәмете, сураққа қалар, оны, жөні, қалан қалар, бұл, егер ханатыгар. Онна, жай, эй, қолауыр,
то уродные киллеры организаты, он на культурные мероприятия ларгатер все то кирем бирай. То спортивно он нюхем бир, а мы балкомтонлар курехтегилер было блять, курехтеги хайдах зрелищно он на главное тон техники, ага, он а мы денер ол спортсменнер он тон чуй дактериены тихтера, то хакера да опытрда, улахан там на спортивный терахны тарыды, кубок мира волн Россия чемпионатор волн нар, хакера улах спокойно блин тар. Но тон терячилер минспорт, да это он на кинетелителера ну да употреблял дихана. А мало мандр бьяхар да честь, во что дона пятнесть, мы много не удары, а мы григар теряет он спортивные программы там урат культурные программы да байми. Куная рахны был ставкалар туристическая историческая, тохтар бай был тохтара он на киркулют тунен ми джунга да, бах мероприятие блин не тур. Ты стадионы, кие ту кие концерт дар, улахан на мероприятие лар был ухтра. Он на хамман хелигар ми да бах мероприятие кори тун кютер лечитер. Бары кален то дан бах кие келедин мин хам. А я когда да хитта гаде. Хитю арлар киме. О хама он на тур бах. О хитю тур ген оттон барта. Херактаг болот нен көрүлдөр булай. Ага. Аскы булган оргкомитет комитети вопрос турат жута. Жон хөтөлүүрүн чөйдү көрүп кана анын самый главный тун любой тарайын безопасность. Жон херактаг болукта уна токто булган болукта. Үйлөх нык булган тамнак тарайын туура булган уже. Анны анны ганны. Кейп туга анаты мен пишетлинеде хаян халат булай. Жолен самое главное это риск. Им бир бары хатурилдер, им бир бары риск. Жактарым барыктары, амма тон хамай керегестүтө риск болот. Анда им бир анда кирихтары, лин безопасность түр да ухан төмө болгон туурулдар. Анда уже безопасность комиссияда МВД, Росгвардия түтөн тухта болуптура. Кепсетилер, то бригну бригин кепсетен бир ханадан тун уже чего-то там уже конкретно задача максимум бастыут, бәйін группа бұтыр. Тұм онна реальны тоқ бұт үсегер керевіт. Ден үддақ күсті ханалақ. Тұм спортсменнер бұт бары спортсменнер бары сбордына делар, бөлімінен делар. Афанасий Павлович, бұдыңнан салғы кепсе деп бет. Онатын, екіс түймек бі деп еқа болсын, кадеска сколаға оғылығына қады үйтелерін туынан салғы кепсе деп бет. Бейіні меге болым. Народтар хэдэ спортивны ойнюларан аммағы тылықтақ бұйыл онна ол туғынан көпсетебет, онна бияқа бүгін өлдеттілілер Жигускай Даға Кадеской Оскола-Интернат директорин сол бұй ачыта. Онын жа ол оғыны ити, онна тон қаттық манның әтқан өттінен хайындаран тағағы туғынан көпсетелер обуд. Білген екіс түйім әқпет онна ананыр, онын жа Александр Николаевич. Жа кәнігемге осайынан бұ Кадеской Оскола-Интернат Оскола-та үрдәрін статуын үрдәді деп қағып қалды. Үрдәбілі үрдәді, ұрық құлауыр болағана бұла хаты-хаты деп күрдік. Оннаттан Ликрема, Тимет, үл жана үксін бері хаты болақтарына бұл сколыға білейін болағана үрдә ұлыған конкурсы ағын керелер бәді. Амдық аға. Ата те білейінге статуы үрдәбі деттен бүтін дойдырдың общественный, государственный, хамсахан барбута болар, окурду 2016 лака министр обороны Сергей Шойгу Чоголеянинен юнар медиен тәрілтетерлүйді, оға общественный хамсахана, ити Россия дүнен білген осы төсі-үсті тігінча оға ити хамсахана кейдер, онны бейік Одесская школа ити юнар ме сағай жәнеға салатын штаба бейік Одесская школы бұтыр тәрілін үлелі олар. Құрдық бейі үлейін әттен сақа сірін үддінен осы 5 түгінші сөз бейін 9 юнер мейі аға бұд бейі республика бітігер. Осы үйбі әтті ұлысқа местіне әнделенінер
терлин улиллар онн тон блин кадискай школа амлин те юнармир генален дилинте болан улиллар онн те о хамсаны барат те юнарми бир идине площадка бар болуктах онтон кадискай школа ртон удур каттан баалдар те би кадискай школа дикте те халлаха олон ни уетте күнгер баштыки президент Михаил Финиш Николаев уянын терлин улиябите Лекин сағалабыда білейін, аттаны хелгі хылға бейтірліпіті үйбі хылы болар. Офсайтын сүйістерден оғы Госзадания өтінен сылын айы қабан үрелеті бейт, әттістен 11 класс қадылы. Даттын тоғылар ебарай, қолауы бұл кәдескі корпусы еге тоғылар едді. Бейіға тұқтары істәші бүкіттегір, алоғы, оны істен ұлан көбе еққа. Анна мен күрәкке бара барарын, анна мен қанды түйіппен сәвет дұғы қайды. Сәрпкейден. Әбеді паладасын күрдіғы дейбіт күрдіген. Да. Те, амай, шөй, онын амай торыннақ бұпырос болды. Әбеді Бу оню чуга хатан уже тух мрига, объявленилар интерганыхтыра, олну кетан кырдохтына кэлэн бу 5 кунга тюхэрэль булу хаттэнэ. То онна баланга палатышны городоками бар, онна тон ихи бэад дробиат, онна бэад бағат хоту онна тюхэхтын бары булу хаттына, онна мэй тюхэхтын. Палаканнан де. Палаканнан де. Амма жоннору гэджиттары көсергэ бэлэм. Онна сэнэ тэмэй жоннор ананан лихтэллар, онна неофициальный эдитор көсөргө мен амма берем булукта. Жондор жедерин берилер, квартиралардын тергелерин уну барттын. Александр Николаевич, антон эн бу кадеска школа кадыхар бекени. Анта мен Мен амма Антан бем кассыл 14 жыл бүнү бу үйрөгө кетирүлөр дейбин. Бейм учуталтан халан, үйрөк управлениятан, эби үйрөк тәнтелеттеттен, онтон үйрөк министерствететтен быйылгаттан ла бу кадеска скула келинге ийгенен. Антон целым этер булахаттан нар бу огыны кытта, ого ититигер эби үйрөк тәһин өттүгер билен келдим дейт. Ал бу кайсканы тогот алып кене халыгыр эйле төрөп биттерин, эбедер төрөп биттерин ийин рөңөлөр өнү барды. Атаманна бу кайсканы тогот алып бити бахаттан бихи кулур бу амматтан амманы кеттеме хебасти коюп, тайханы бихи кырдактан таң бары тогон саларгатан ого барта тустук. Болан бу кемнерде ханаттан бихи тренингдер бит лоханы өнөлөх болуктурун сепинне. Септах кайсканы бихи хабереннер. Бу ого каянды үйрөк кенеттен директор болукта бетин нитен сылла сурукта сылын сурогун сетер болукта ден онтан каянда аны бу кене дүк тахмына спортсмен бетер түйөскө кетер медаль бол бака кене бу улукка билимне аны сылын сурогун сетер ки болукта ден онтан индик сылтан аха бехе истешле бу кетерлер алло Она манник тем баран ничего вопроса не тарингнула. Больше любил тарить репетир кадетская школа. Он и весим бил. Вот его я видел эти бия кадетская школа. А то уж только какие-то роры как-то того, не в школу. Им бил, блин, военный мировой обстановка для хайпуга. Он эти... Он для хай дисциплинирует, для хай военные контакты, для форманы, для хай тарфинга. Минсана Варханда Вар, лучшая Мен дегенен абағынан.
сәт, сәт, масурудна толыс қайта қайдар егер. Сәт, айты бейрі. Икия, ете, үйтолар сираттығар столовай бар де. Ете столовайдан, ете күрақтар деге барастақыны дәдігілерді сұталлары. Ені күрелдіргі тұқа алығы тұқ. Оны шөбелекпін бағыры. Оны бұқа жетті қайта бапырос. Кыргыттары лагып, да, хаптагыттар, магы баларын. Кадетская школа интернат имени Трошодин в Ленкельбите. Он был филиал Бхытнан Минская техникума Берлен Турар. Там Кадетская школа выгодна лирка на юридическое статус на Сютельбите. Антон Тарьяко, к нам баранте барата финансово-экономическая республика. Тут там тут луптах, он там правительство, бейтем билен аган суттан, антон. Инник джаханан, антон билен бир Кадетская школа, антон бейли. Лилил Робот, Олка Намбаран, Билинги, Лустарга, Кадетский кластер Дембаллер, Обсайтон, Хетте Кадетский кластер, Республика Дина, Онутон, Улус Бахалага, Ветероскула, директор, Бейтин. Канамер Скула, Бухайсканат, нам Лилин Хеппула, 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 Лилин Тутахос, то есть ханя кадет, кадет булохун бары булоханен, хас күн сутка хубет учас устатен. Бенедик. Бенедик тахпо хлубра хол кадетский класс ота хасырды кален юрдан ман кихе барар дети тюн утуер. Барата хлубра бия барта распорядок не хасырда алтартын кихе. Айклы оғлар бит. Байынны булайны хаделлер. Олеген Антон, блин, аны Россия тағымыңгар кадетское образование концепциеті дейін батчаңылы хоқ әті. Бұлырын сыл бүтті ханы Россия тағымыңгар проекті кәлбіті, сөбілігіге сағласавания дейін. Онтан блин, онлық концепциялылдан блин, бір едіне требуіне бар болуқ тақ. Федеральны білі әне ме бар көрілген хөп болаға дейін өтті? Федеральны білі әне тұ Кыргыттары бейге хомойоғы хин бейл баппыт, декускай, онна бейге услубия бұтты хоқ, бейге казармин услубия, олаттырга, армейскай. Дудой дуга бар, да чоны? Атын дойбларга, атын субъекттарга бар, бар, кыргыттар алалар. Бейге болланы, ол улухан кадетский оскула, тыгынчанан олақтырга алалар, бейге услубия бұстық. Бейге туспа кыргыттарга, туалет туспа кыргыттарга, душ, аха, утыр костер. Ну, стадион Станхалан многофункциональный спорткомплекс ка чапчылган бүтүн эти токтордон жаш кыраттыгы болар түргөлөрүнөн жаш бата бремелак болу ул расписаниеде бар болу онну уже тоджон кандык кыраттыгыны көрөм баарын онну уже бата көрөндө тиер булады оннан прямой эфир бар болу баар кандыгыры спейдан көрбөк болуктан телевизордон да көрөктөрүн онну Бүгін бұл қымия болла, әбәсі ұнда сімей кені, ұнан бұқалар түн әріндерділер. Тоқ бар, көріқті елер барты аға сөфейінен көстіқтір әді. Ақайры барты көрі болла әді. Түн 200 бөп бұрыз жоғы, әрі тебігіден кенді. Түн аммаға жоғы жоғы білілдер, кейрен стақыны бұлырғы кейін оға бар. Түн әнті әйтші қоғысы тоқтың стадионтан, ол ұнына ұлланы, ұлтың әттің бір қаққаланыр. Онына Эти стадион, тут трасса, ол хабылықта, оған олғаны қырғы болып бат, оны объездной ғолсызды қыдықтыры. Сөп-сөп. Столовой деді еуіне? Ату столовой, ну, ат... Ауызын столовой көрдігер бағында әттеде. Бейгі стәтчілі бідер елі. Алло? Алло? Саңарың? Алло, здорово, Булрун. Здорово. Побросил термоз с кремен. Что? Вот тут дяги, тут дяги ворон будет нам. Я амалан магар губен. Брат, там куда ходил, что нам узбалгар хипап. Он ильчмен депутат Руслан Федотап.
Ini kerana hilal dalam kian tertabun. Wanatun, ketika mahirian juai, orang luar banyak terjadi begitu nampin. Wanu orang ikut berpuluh kat waktu nasi dah pun. Maksim betul bis kadara surat tu berlak. Orang mandik bulu, jono bulu hatan, bastan terjadi betulian, bastan jitu ayat terkait terjadi betul kajis ke sekolah tu. Kemal jono jibo kajis ke sekolah, orang juai kihara bolunar, bayar najis bolunar jen. Onun biliyorsun ki elinde duvar kumunutan elleri şimdi. Ne varır cici kohan, yine konkurska giyilenler oturup, kara kara giyip oturup konkurska kayıtlarını bilirler bunlar. Onun bunlarına içinde kıvamma dönür oğulların elbette komiyo kanada giyen yetişirler evin. Onu tuvak çiğlenir diyecekler o bir açıdan. Çöp. Dere. Atın bir yere usta kutugar oğunu oğuları oskolalarga emiye. Сурулла хадя, холору вопсай оғылырттан бейге бұ көмәт түгәммәт тулаяқ оғылыр ме әдәкі туған ұрықтан. Сәп, Александр Николаевич, кәпсетивіне халғық бұд, Ермалай Меш Бабуралар сейлі құрыдық бұд, онын бейінігітті бейдге болын, реклама бар. Jadi kalau setiap ini hal gubut, Irmala ni sesuatu yang kadang berikah, itu tiga korodokka. Dan begini huna itu, allah allah butir, na borogara kemitian itu, begini berawal lakbut, tadi dokumen nakbal lakbut ya, berawal pernyataan kadetnya, dan demi миллер это не экзамен тут тарал лар физ подготовку лар на галлар он это преимущественные права меди это не така начали така тула я голлар он это бы гамат ин якер генна олар гами би утро варабит он ну голлар би яха баллар он лар гитте тен лебит он это а то кинна кагаттан кенеллар була али кагаттан бурна я о так елэх егин оғларан бақтар елэх ома оттон холобура Бұл кейден бараннар тұлы баққа туыран қалар олар ең бағаларды? Олар бағалар, аны. Олар бағалар. Отша, оны ол кейден нұғы? Ол кейден нұғы қол бар атын класстан болуын әп болады. Үрді класстан ең кейректерін әп тұ? Кейректерін сөп дабор дейін ауыр бұд. Таман шүрінне әттіс класқа ұлы бұд бастадан тұран. Алты өбітер біттіс класстар қайыра беретінен атын ұсқолы көшіп бүті әбетер. 90 кәнттен құлғыры білен барандар орты өраққа бар бұт болықтырына, бейе оны ұсқы құлғыры мен әбей ғам бері бүт. Дәме еғіз сәйті бүтір ер. Алло, дарабыларым. Дарабы. Бұ Горнайтан Христофорова дейін тейтім. Мен баламанның еті лақпын. Әті әке түгі бұл Онна баянов селесшыларға, институттарға өйрені баралылар дөйден ейтін. Сәп, деген жүргін. Тәте айтан ағар бұтым күдік бұйыл үтбәс ұл бұд. Ғылай атын бұл пұстар бағылар. Оныттан үшірінден бейіғі олар баянов үйріға кейті тұттар салылар. Ол қынамайта кәкке салыларға оғы дұру бетін мүртебетін әвәстен бағала данный дрова, хлора экзаменеры индустриалы, у кого мы дорогие тени сильды мне бар, хлора харамерте, хавитер, внутри черепной мозга, давление лахтер день и несколько лахтер, он ну кто гендер мне валер, у кого мы чоб чоб бихи, кинилеры кайнда бай ньюра хакидатин сил сорок тура бабит, кинилеры бихи олоқа белем нях, бу гражданин патриот кунаги итерге, олин о бихи олар бу гражданский бустерге мне, в основном те МВД Тетя тоқа мекелелдір. Ол жасы ұфуға болды, тоқа болды, сұқа болды, тоқа болды құлыра. Бұл рейін бір ауы даже тоқа келден тұрындақ. Арктическай государственный институт культуры искусств үнкі түгір. Әттелене түгір. Қалатта білен үнкі үйбілетінен түгілді. Қалатта қалып бәлерін бағаларынан қайлар ауы. Ауы бағатын Сөбілі әтағана халғы бұл байыны үттігір бара болады. Байыны үттігір бара болады. Байыны үттігір бара болады. Сөп. Дәрес, сәйті бүт. Алло. Сәйті бүт. Алло. Аға, сәйті бүт. Үке кейінің тататын тұйып бұл. Езі кәдеске сколаттың үйтемеді. Туақ, олаттары қаласқыласын ұлалар еден бастық бұл
И кис попробуем была она бы кадетская школа. Тох спорт тигер баярна верака. Тох все кадетюляхтерим бахался кем всякота. Чеп. А то кадетская школа алтыгы бит бит оглору тис класс кылабыт. Билин набор баратурар. Кулун тутар бастык күнүттен. Документы тутал робот, тох пар кандык документы туттарыкта акыта барата бихи сайт битер инан турар. Мышым баты көстер, оно кейден бият көрек отын сөп. Хаттистан улабыт, онтон спорт өттер аллахаты бияға үдді әлбақ бейурақта әйін көріңдер өлелейлер, ол күрді кәтті көрің өлелейлер. Сүрінден бейі көріңдер бит сам әлбақ масса бұқыттер олар күрғок секселері тұсту, бокса, самба. Ол кәнеттен кәлер мини-футбол, пулевая стрельба, стрельба из лука, военная журналистика ден бар. Онатын общевый пожарно-прикладной спорт ден бар. Олар бағаларын бар, ничего там бұды нек аскорокторы, секселеры, беге, ариен, нек үлетін олар бұды. Онта сетегелер бағалар, сүрінден оттан беге олар бұд. Ағары директорын кебегенлер атын училище олимпийского резерва қатты. Кеген қалалар, олар кадет болан кейден бұрандар ол тұстуға. Спортсмен бұдан. Білен бір ол бұд республика сборный гарандар. Постоянно тен раз сборный спортдар гаджар, курахтейлер гаджар, дальний бұсток көбірім ешлен келер. Онтан халқы қайды мағары бұлайна, кене уже үсі тағы үндік тағымнақ сөз тоқтарға бұрайна да бұлайды. Тренендерге олейінті. Анау осколуға бұлайды. Сетегелер үші боксы түгер, үші ресиске үші самбаға глазиоров кене бұран местілігін келелер олар. Онтан не бартын ақтақа үйдіғ. Алло, тюке кегене. Тюке кегене. Бо, ағасы тигі тапқан олар жонныры дейді істіне қаддыл ебет. Ақтап. Бо, қораттан апанасы әге, бәйім төрдім амма. Онын, мен манда амматтан төрітті ақылым мін. Енді білігін бейға Спартияды болар тұрыр. Онын де Спартияды артын жон сәрге шүйеддік үйден. Бейі дойды бұтын шүйеддік көрін, шүйеддік сөнянан, күректәхіні шүйеддік көрін. Kim kanere uluslar gerçekten onu şu edik hıncan jarbaydan şu edik hıncanan kelleri gerçekten bakarabın horobunu gecen güner bir ahmet onda vanna vallakana biti min manlı geçile akpına iti bihi örüş örüşler bit örüş bit arahana şiddet dek empele ağınna onu iti ammağa hötülülere şiddet göçü edik hötülülürkına hötülü şiddet şu edik okur vakanada Уга, билигин бихи у хитта кутталла гонан хөтөлү хиддер шуйдык баратын турарар кына онно шуйдык амма тугар турос ваканада ам итен хөт мәле хидде кире хөтөлө бакка хая бакка хәҗә бу поллар бары бутыр да чугай булга теди ханала мине ханата кайта бахи болар. Сәп. Дөте ди. Мактан бу проблем мен те мен да тох вопрос гыты барын метен битем. Хөтөлүр хир ананыкта анамыдыр хир гөжөн хөтөлүр болупта. Ол онно бу кутталык болууну гимстер, оннан чистер качыктактыр. Онно тайм бир общественность эми бәте көрөт дикта. Пляштын дигенен тун отведённое для купания место ден болупта. Именно тох пар регламент хөтөлүр онно амматтын бәте амматтын рага хөргө Ананыға, оны жонынна хөтілі болады. Ато, то гынан баран... Ол ананыңдер білігтері болады. Білігі, оныңғалы білігдер, онына... Бір жоны бардан оны қачықтан біз пәккен, олеген патрулирование бар болуға, үрігіне. Онына тұн үйдеті, ғырдыты хүлі барынады. Онына хама әттін асынанымын жон бәйтін әппетіне болады. Оны тұпалаққа қала Бұл қадда бұлдар дұу өбетер қаддақ болар еңді. Тон жұны кен хер бұ, амма қоштың дәқ кен, дәқ күстіте кәрі, оны тон жұн хэнгена қалап болады. Аны бағар өттінен әме әріқтақ болады. Оны бартын үчеттан тұрын тей безопасность, оны тей комисситі лүлейх жар. Оны тон кәрік жұнға ме тон Утара темата, кинераме бәдерін тоқтарын көрінен жақтақтар, безопасностырын, онтын тәриетші түттен барта білім болуа. Хөтөлүр сір, онына жонол палатышынайынан түспетердіреме тұн көрін үйдіті үйлеті барыға. Патрул бәдер болуа, общественниктер оңғыттығықтары,
тон амма жону көсөргө жүрүйөк. Төрөк бийиги жылга бутундук. Бу хылайы бир выходной 5 тенге кейкелем бар. Амма үйгөр аталар, аймактарга табарыстырыгар, адны классиктарга юнуту. Мунда бакы анык келер барар. Ол аммаган тубу сүйүнөн алгандык жаңа тоолар кирен каллайды. Онтон бу оню оюнун хевестен дал бүгү жит келиго, карысы үргүчү хаган калдыктыры дальше. Херасты түлүү халыктыры. Алинтун упускайын кеме булады. Упускайын кеме алин. Хайын бу хайын устада хам өтүн бу массовый жирелишний мероприятие болулар. Муну быйыл өсө тох хомоголгула. Алинтун байым барам маакаштын догордогу сомоголгу оппут уну та хахарин нороттарын бары уну шу байманы түргөтө болду булайт. Онотон ким бир ылжыт аты ылжыт булай ханга хеп келен бетин бутудун тадына жаннады булай ди. Анны фарнаа. Жараттым яхасы эсибилистачы бидерен келле. Алло, дарабаларын. Дараба. А бу кадетская школа туна этиктин барыбын. Hangar. Kadetskaya skola, sürdag üçüy skola den, jonlarga etekmin bagarapın, manna disiplina, paryadak, bary ogolor talanlara bagarırlar. Bu skola tok bar o talanın barsın arayar. Min ogon biter bitebilin, iki tiyenim yörenerler. İnne zaman bu skolaga kelbit ogolor, naha sürdagdı saydallar, fizikiski dağını, olihin bollarını anı bu школа нага элитне школа дегенде бун конкурста долохан олоктогу гончого болор булага тутту имместага иннеген бу манна хамы үчүктен үчө оголор үйрөнөрлөр онна бары бары ортенден дарубай онна баситер воспитатели директор им бары байенне бары специальный бары бу школага барылсын ыңырымета тукедик кылгыстык Ту хайда белем на оголехта, байт дисклан скаля. Самое главное багла оголехта. Тэрэ оголехта, онна тэрэ пүтэ. Оголехта бу... Тэрэ пүт күйнен дегалехта, онна... Туға түнэ неме. Фулара та бу кейдехта ахпенера дейм бол бакка, мин бэй сыллах рукта оголехта. Онна үйтэ бүлэ ахпулта, бұл туғар армей... Багата оголар кэлэн қалалар, онна бұл баккалар, дэнтан хааланыр. Раз тен скажу хадиха, он та хама главна го баглах болота. Сеп, а тон би бири бит нутлер тиен келле, бүгүнгө жылдар бүтөр мактал бүтүн тер дебит, оны тон аммага 10 жылдар сидилахты гасындар, оны тон кандидатская школа үрүм аннык сайтта турдун, онна үчөтү этканатынан өй санаатынан сайынлара деп жигидде турдун демет. Эрхон телевидениянын радиондан бири тетирмиктен салгы үйүнө радиога стеринг.